Lawm tshaj, cov ci los ci, cov maj noj tshaj plaws lawm, tib tsov tawm na twb ci zom zaws cuag no na. Tus pem Ntxawm Lauj tus zoo nkauj tshaj. Tus tod hlau na. Peb pab no pab mus noj nqaij ntses tom hav dej na, coj nej mus xauj tag no tom no. Cov no cov tab tom yuav muab coj los phais yuav ci ob peb ntxaij peb ntxaij kom peb noj kuv yees nkaus na. Tsis muaj cov loj tab sis mas no. Tej tus no thiab na, tej tus no yog ntses, ntses kav kub tseem ciaj ciaj na. Lom zem kawg kiag na, peb mas. Hnub no peb tuaj noj ntses ua si na. Ntev ntev lawm thiab ces peb sib yaum kwv tij neej tsa, cov txiv cov niam txhua tus peb tuaj noj nqaij ntses ua si na ces. Qhov movie no peb saib ces ib pliag peb yuav noj ntag, ib pliag peb haus cawv thiab ntag na, peb lom zem kawg kiag na. Peb tus dej no ntso ntso lawm tab sis mas me me xwb dej na. Ob tug nrad yog ob niam txiv npawg Suav nkawd na nyob nrad, nkawd chim chim siab xwb na. Nkawd tsis los noj nqaij ntses thiab nkawd dhuav no na. Dhuav nqaij ntses no ces peb noj ntses lom zem kawg kiag. Peb lub neej Hmoob nyob pem toj siab ces peb noj nqaij ntses li no xwb os ces. Cov ci cov daj rhuv cov no, tes yog pas dab tsi lauj, pas mooj pas phiab tej xwb. Pas mooj pas phiab. Txhua tus na, pas naib thiab. Tab sis mas tsis tshua muaj pas naib loj lawm ces cov me tsawv xwb ces peb lam muab haus na. Qhov no yog peb lauj kaub kua na, kua iab, kua quav ntses iab na. Ntau tshaj na, tab tom lom zem tshaj peb tseem yuav tau noj ntag na ces. Xwb peb lom zem tshaj na. Peb tuaj hnub no peb tuaj mus noj ntses tom hav dej na, peb ob peb tug thiab ho coob thiab. Ib pab lom zem tshaj. Coob kawg, tus no tus Lauj Thoo zoo nraug tshaj lawm. Lom zem kawg kiag na. Cov ntshua ntshua tsis nrov tab ntshua ntshua na. Ob tug pem no cas twb maj noj tshaj na, noj tuab ntwm ntag, ntsw kua txob ntsw ntsev mim ceev ntag na. Maj tshaj tus Ntxawm Lauj na, tus noj nqaij ntses heev tshaj na. Mas coj mus movie na. Lom zem tshaj na. Lom zem kawg kiag tiag. Lom zem tshaj plaws peb hnub no peb coob tsawv thiab. Lom zem tshaj. Lub mos 200. Lom zem kawg kiag na peb. No xwb ces sib ntsib li no na ces ib pliag peb mam mus ua dua qhov tshiab na. Peb sib ntsib no xwb os. Sib ntsib dua ib pliag na. Noj zuj zus lawm ntag os ces zaum ntub ntua no. Laub cawv, laub cawv, muab raj, muab raj los laub cawv haus. Raj los laub cawv haus na. Tab tom tiav zog ntag peb yuav noj tam sim ntag na. Tab tom tiav kiag. Tab tom tiav kiag lawm yuav noj lawm ntag. Tab tom yuav noj tam sim lawm ntag na yog no. Tiav na. Tiav lawm, tab tom yuav noj tam sim lawm na. Lom zem ntws ntag na. Cov tom raj cov laub cawv haib haib na. Laub no mas cev mus tom, taub cawv twg ne? Taub cawv nyob tom koj nqa los. Nqa los, nqa los. Muab ib tais kua txob ko tau rau cov poj niam. Pob kua txob muab tau poj niam. Nyob no poj ntxawm lawm. Kuv twb tuav tes lawm thiab. Ces peb twb yuav noj ntag na, lom zem kawg kiag. Lom zem tshaj lawm. Nej txhob npaum cauj cauj kuv cov kua kuv tau haus ib qho kiag na. Nej npo ceev tshaj os, ntsis kuv tsis tau ntag kuv chim na. Laub cawv los na. Nej tsis muaj tus nqa taub cawv los yog na. Kuv twb tsis tau diav tsis yuav ob cas. Peb tsis nco qab muab ib co nplooj coj los ua ib lub qhov tais laub kua rau hauv xwb yog. Ua tsis tau, tsis tau, tau kav tsij nws tsis muaj nplooj mos, cov nplooj mos mos hab txog. Tiag tiag. Tshaj plaws li os. Noj nqaij ntses tiag na na. Tsis txaus, tsis txaus, tsis txaus, tsis txaus, tsis txaus. Me tes tsis loj. Leeg lub leeg lub. Tam sim twb yeej npaj siab tias twb yeej noj. Es koj kwv laub no mas, kwv laub rau kuv txais nkaus kuv haus kiag xwb las kuv tsis tham tsis ntau li. Lom zem tshaj, peb mas noj nqaij ntses. Cov poj niam tod mas noj ceev tshaj na, twb ntshai tsam tsis tau thiab mas noj ceev kawg na. Ntaub cawv kuv mas tsis laub los. Txhob txhob ua mas mam tom ntej tsam ib ntsis ho. Tau tau tau, puv puv lawm puv lawm puv lawm. No peb haus lawm, haus zoo siab. Hnub no peb tuaj sib ntsib noj nqaij ntses, peb tuaj lom zem na. Peb haus, haus na haus na, haus na. Tej tes meej kiag xwb thiaj qab. No na, noj nqaij ntses ntag na. Cov nqaij ntses tom ko cas cov nqaij ci ntau tshaj cas lawv muab tag hauv tom ko lawv ob ntxaij tom ko peb tau ib ntxaij no los. Thab tau diav li ho. Tsis pub kua haus li as. Tsis tau kua haus ne, ncav tsis cuag ne. Tso lauj kaub los, lauj kaub los laub rau, laub kua no rau peb saib cas, cas li nej tau xwb peb ho tsis tau thiab peb ho khuv xim thiab no. Muab daim no rau hauv qab, daim no ntuag lawm ces daim no rau hauv qab no ces. Maam maam laub ub ntuag. Nrhiav daim mloog ntxiv. Peb txom nyem kawg tsis nqa phiab tsis nqa tais na, peb noj no xwb. Txom nyem tshaj na. Tau, nws noj nws, yus noj yus li xwb tsis yog noj lawv li. Ntsw ntsev ntag no thiaj qab. Npo ib co ntses rau. Haus cawv. Tsis txeej tsis txeej. Peb txom nyem kawg nqaij ntses kua qaub kua quav na. Qab tshaj na. Haus cawv. Khov peb tus ntses dawb tom ko los peb sob cas peb cov leev kiag xwb ne tsis muaj cov qab na. Sib ceeb kuv xij tsuav tau mas. Tau lawm, saj lawm, nws kuv rab diav haus kua na nqa cev tom ko. Haus haus cawv haus cawv rau mam teev, mam noj. Dej zoo nkaus li haib zog xwb. Dej haib zog. Ua tau laub os. Yog ka. Ib teg meej kiag xwb. Tshab noj sib huam no thiaj qab os. Nyob tom tsev mas yus muab txuj lom los xyov kuj tsis hnov qab na, noj no thiaj hnov qab na. Peb Hmoob lub neej nyob pem toj siab na qab kawg. Noj hav khaub no mas qab kawg tiag. Tsis tau nrog peb noj tus khuv xim na kwv tij na. No mas peb mas lom zem kawg. Kwv tij tsis pab xij tsuav yus pab tau yus kheej xwb mas. No tus no nqaij ntses na, kuv tab tom yuav de coj los noj thiab puas qab. Tus no qab tshaj plaws. Qab kawg kiag tiag. Qab tshaj plaws li os. Muab qhov tsis pauv tau qhov nqaij qab no na. Peb noj ntses mas qab tiag tiag, lom zem twg li. Coob kawg, laub cawv rau haus dua. Neb tsis tau haus os? Haus a, niam. Laub laub laub. Haus cawv thiaj qab pob. Haus cawv txom nyem kawg. Ho mas txais ces haus ntsis ces nchuav thiab ces tsis laub thiab no. Kuv tsis tshua chim tau ces kav tsij cawv zoo no. Haus qhov no meej mas leej twg los kuv xav nqes pas dej xwb. Tsis haum, haum no. Ob plab dlhau. Tab tom ntsws kua txob na, tam sim no na. Ntsws kua txob na. Kua txob na, cov no kua txob ntsws qab tshaj na. Yeej qab tshaj thiab, ntsws ntses mas yeej qab tshaj na. Yog cov uas tsis tau noj thiab mas yeej khaus xwb kawg na, yog pom peb noj li no na. Yog tshaj. Kab peb noj leej twg pom leej twg kuj nqhis los qaub ncaug. Cov laus no lawv hais tau tu siab tshaj tab peb noj qab kawg. Haus na, tso khob ib tes zoo siab. Lawv hais tias ntses no mas yog ua txawv zog thiab taub hau loj zog ntag. Tus noj taub hau kiag ntag na tus no na. Tus haib haib pheej yuav noj taub hau kiag xwb na. Noj tsuag tsuag, noj tsuag tsuag. Cov no tsis dab tav, ntses txaij tav. Lawv hu cas lawv hu ntses qau no. Kev noj mov kev haus cawv lauj, xav ntsis haus cawv tuaj thiab. Cov muag tab xuas tes tsuab sai. Kwv tij neb sib ntsib no xwb na. Peb haus cawv ntev zog ces yog ib ntsis aib vaj ple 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 mas aib vaj dhia nram dej na. No ces peb sib ntsib no xwb na ces movie los xaus li no, sib ntsib no lwm hnub lwm lub caij nyoog mam coj peb mus noj ntses dua na. Ntawd xwb, sib ntsib dua na kwv tij na.